Bari i maŋ a moyi ko saayiŋ, well, they are directly dealing with the people mennu ka counterfeit money dii la. Nte siita na platformo kaŋ jaŋ ne. Moo doolu ye a remember, doolu si a remember noo le. Few months ago, or maybe one year ago, n ko, ali ye a loŋ ne muŋ ne be Gambia la economy, muŋ ne be a faa kaŋ. N ko i ko counterfeit money. There are government officials le be jee mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la mansakundaa le kono. Kabiriŋ Adama Barrow ye ɲiŋ, a ye ɲiŋ luwaalu dundi ko, saayiŋ instead of central bank, i si private credit ɲoo dii noo Gambia diŋ or whatsoever businessman in the Gambia. I si kodoo bondi noo le ka taa ka a dii Gambianoolu la puru i ye i la businessolu taa, instead of ka taa ka treasury bill ɲiŋ taa saŋ. Every businessman si taa noo Gambia Central Bank si kodoo dii noo Gambia la businessmanolu la le. N fintita naŋ jaŋ ne ŋa a fo. Ramadan Karim, ya, Ayub. Salutoo be, you know, na mentor. Biriŋ wo kuwo ɲiŋ starta, ɲiŋ volume tara ɲiŋ domandiŋ ma. Wo time leŋ, Adama Barrow la mansakundaa ka kodoo, physical kodoo ɲiŋ cika ka a dii private business owners olu mennu na wo bankoo kaŋ. Wo moolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko they are directly dealing with all these criminal mennu ye a loŋ ko i ka counterfeit money le dadaa. Bari i ye link le soto with the central government, whereby i ka counterfeit money soolu ɲiŋ samba naŋ. I ka naa i ka i submit, i ka naa i ka i save in the central bank. Later on ne i ka naa realize ko ɲiŋ kodoo ɲiŋ, i ye ɲiŋ meŋ save ɲiŋ dulaa to, counterfeit money le. I ka naa wo le bondi Gambia la naafuloo, wo le ye a tinna Gambia la economy be faa kaŋ gradually. I spoke about these things here. But as a governor at central bank, well, they have nothing to do with i be kodoo ɲiŋ save la na private bank soolu to ɲaadii le, walla na central bank kodoo ɲiŋ be kata. I know ko they are entirely responsible of in and out central bank la any affairs. Director or a governor, wo le be responsible le wo la. Fine. Bari ali ɲiŋ moolu ye kay moyi, i ye meŋ fo jee ko haa, central bank la governor is a Mandinka. They don't want to see any of the Mandinka directors in that country, especially being Adama Barrow la current government. Hatred meŋ be Adama Barrow la mansakundaa kono, siikeloo meŋ be Adama Barrow la mansakundaa kono is just terrible. I ye a je le i ye Buwa Sedi ɲiŋ maa because Buwa Sedi is a Mandinka. I ko wolu le niŋ ɲiŋ criminalolu be ɲiŋ directly. Ŋa ba this man ɲiŋ, i ɲanta ɲiŋ policeolu, Gambia police ɲanta ɲiŋ make sure la le. Jumaa le ɲiŋ audio bondi. I ye taa i ye a arrest. Because a be false informationolu dii la policeolu la. Policeolu la investigation a be wo le faŋo tampa kaŋ. Policeolu ɲanta investigationo ke la ɲaameŋ, a be a undermine kaŋ ne. Ŋa a miira Gambia government i ɲanta make sure la le. I ye this man, because ɲinnu ye kodoo meŋ dundi, amount of money meŋ i ko i lafita wo le dundi la Gambia la rankesoolu kono, walla Gambia la marketo kono. Wo maŋ taa Gambia dammaa walla ɲiŋ Mandinka society dammaa affect la, but a be Gambia le bee affect la as a nation. I ɲanta this man ɲiŋ arrest la le for questioning. Ate ɲiŋ informationo moyi jumaa le la? A naata jumaa le moyi jee? Ali ye a moyi le, Adama Barrow mansakundaa ɲolu i fintita le bii, i ye a celebrate ko the Gambia la GRA ye kodoo, i ye revenue, i la revenue, i ye profit meŋ made this year, i ko a nene maŋ soto for the last, during Adama Barrow la previous years olu ɲiŋ kono. Ali ye a moyi wo keta jee. Bari wo Yankuba Dabo ɲiŋ, i ye a name ɲiŋ mention ɲiŋ audio ɲiŋ kono to associate with the Nigerian criminal mennu ye a loŋ ko i ka counterfeit money ɲiŋ dadaa, because Yankuba Dabo is a Mandinka. I naata jumaa le indicate jee koteke? The Pa Alieu Jawara meŋ ye a loŋ ko ntolu faŋo ka sii na platformo bala, meŋ ye a loŋ ko a ka UDP diŋo la ka wolu le intimidate. A ka Gambia diŋo le intimidate as a Gambia la police CID. I lafita wo fanaŋ bondi la jee le. This is the work of Sidi Njie and a la crew. I lafita Adama Barrow, moo wo moo ye a loŋ ko itolu lafita ka moolu le samba naŋ mennu ye a loŋ ko wolu le Adama Barrow la kuwo ka n balafaa baake le. Adama Barrow la kuwo ka m balafaa baake le. Mambury Njie la time as a ministry, kodoo meŋ bee tiɲaata under the Ministry of Finance, Adama Barrow bii a be siiriŋ ne bii, hani ka moo kiliŋ kumandi wo daa ka taa ka kiitii ɲiŋ busi kamma ka i kiitindi ka i kisikisi, a maŋ a ke. Ali ye Kereŋ Keebaa faŋo, Kereŋ Keebaa meŋ mu Kereŋ Keebaa ti. Biriŋ Adama Barrow la finance minister speak the whatsoever budget, even Gambia diŋolu bee agree le ko that's one of the most stupidities decision Gambia government be meŋ made la. Ka budget ɲiŋ dadaa, president la office dammaa ka kodoo ɲiŋ prepare for more than 30 million Gambian dalasis, while the agriculture is having only 800 millions. So, wo naata naa Gambia diŋolu la kuwolu ɲiŋ siyaandi. Bari i ye a je le ko the minister is a very good finance minister. Even though UDP moo doolu ye a comment le ko he is good. I, my personally, nte, I went against the guy because ŋa a je le ko niŋ Gambianolu la samaadaalu be faa la, mansakundaa maŋ anything soto a be meŋ prepare la wo le. Woto Ministry of Finance maŋ ɲaŋ na president wo dammaa la kodoo ɲiŋ taa la ka a mutandi to 30 million Gambian dalasis. Bari now, i be wo fanaŋ la kuwo niŋ ɲiŋ criminalolu la kuwolu ɲiŋ associate-ndi la, because Minister of Finance is a Mandingo. Adama Barrow be Gambia diŋolu kuŋo bee tiɲaa kaŋ wo bankoo kaŋ ne. Tribalism naata naa ka Gambia diŋo doolu bi jee, wolu they are completely sick heads. Wolu hani i ye i la brain surgery le dii i la. Adama Barrow la tribal bigotry political meŋ build na society ɲiŋ kono is very worrisome. A ka munta le ko, ɲiŋ tribalism be Gambia kono ɲaameŋ, a ka munta le ko, siyolu maŋ tara muta kaŋ ɲoo fee. But Adama Barrow ye tribal bigotry political kumaasee ɲaameŋ, niŋ siyolu bee ye a samba wo le ɲaama, is going to be very disastrous in that country. M maŋ a loŋ fo ali ka wo jiibe jee le baŋ. A criminal been apprehended. Mennu ye a loŋ ko i be kodoo meŋ produce kaŋ, a be Gambia la entire economy be wo le affect la. Now they are trying to associate with Mandinkas. A Nigerian criminal from Nigeria producing a counterfeit money. Ali ɲiŋ jankadiyaa je, ɲiŋ ne be na society kono. Pa Alieu Jawara. It is sad. It is really sad. Gambianolu ɲaa ka tara feŋo la meŋ ye a loŋ ko a be Gambia bee toora kaŋ ne. But because of na ego, na ego, m buka a tu noo jee. We either venture into tribalist, tribal bigotry stuff, walla ŋa venture into a certain things meŋ ye a loŋ ko na bankoo la economy a be a damage la le. Even wo moolu mennu ye a loŋ ko i la life is in danger. I la life is in very sorrowful moment. Bari i be a je la ko they even prefer to continue with that sorrowful moment of their own life than puru i ye diyaamu, i ye speak up, wo moo doo ye speak about the reality, i be ite muta la muŋ ne ti, i be associate la le. Either they brand you as somebody else. All these hatreds meŋ be ɲiŋ bankoo bee kaŋ teŋ, or 99% of the hate speech meŋ ye a loŋ i ka a ke, i ka a bee dedicate niŋ jumaa le la? Mandinkoolu. Puru i si i bee wipe out noo wo position o ɲiŋ to jee. Itolu si i la moolu kii jee puru ka continue ka Gambia la natural resources ɲiŋ taa ka milk. I never support Adama Barrow government and I will never be part of Adama Barrow government. But i ka Mandinkoolu associate ndi, i ka Mandinkoolu rebrand Adama Barrow la government kono ɲaameŋ, ka a je ko Mandinkoolu maŋ any right ɲiŋ faŋo soto to work under Adama Barrow government, especially to be in a certain positions. I ye a je le ko wo maŋ ɲaŋ na ke la. Itolu la special individual, i niŋ siyolu meŋ mu sii kiliŋolu ti, wolu le ɲanta tara la wo position o to puru i si ɲoo maakoyi kulloo kono, because i ko alitolu Mandinkoolu, ali buka ɲoo maakoyi. You see how sick the Gambian can be. I ko sunkaroo kono political diyaamoo te ke noo la. Nte maŋ kuu je meŋ ɲanta ke la, niŋ kuu kendoo le meŋ ɲanta fo la ɲiŋ wo kari tambilaa le kono, muŋ ne ye a tinna a te fo noo la sunkaroo kono jaŋ? Nte be n na political show ke la sunkaroo kono. Sunkaroo maŋ a tinna nte ŋa n na political show ɲiŋ commencé, ŋa a stop. Ali ye Gambia diŋolu, niŋ Gambia diŋolu miŋ ye kee kuu, feŋ ka ɲaatiliŋ na wo bankoo kaŋ. A te moo kumpa la. Can you imagine, Gambia be ɲiŋ conditionoo meŋ kono bii? Gambia be conditionoo meŋ kono bii. Gambia la ferry be cross kaŋ from between Banjul and Barra. The most saddest thing, commissioner fele a keta Gambia la Port Authority. Gambia la Port Authority under Adama Barrow government. Gambia la Port Authority ye kodoo ɲiŋ cike ko ka taa Adama Barrow le, please, ka taa ka buŋ, ka police stationoo loo Adama Barrow la saatee to. Ka Adama Barrow sponsor, ka taa ka Adama Barrow la koridaa build to a certain, i ye mansionoo bula in Mankamang Kunda. I ye police stationoo loo jee meŋ ye a loŋ ko a ye worth over 900 million Gambian dalasis le la. I muta koteŋ ko wo commissioner naata naa moolu maa ko Gambia Port Authority la director wo la management ye kodoo meŋ dammaa spend mobileolu dammaa kono, mobile saŋo dammaa, a taata 1.9 million Gambian dalasis. Ferry la service be Gambia kono ɲaameŋ. Gambia la ferry serviceoo fele bii, ferry ye canta baa kono more than 4 hours. Musoo be a kono meŋ ye a loŋ ko musu konomaa lemu. Tiŋo le be a la, a ɲanta bo la naŋ ɲoomiŋ ne ka naa ka wuluu Banjul lopitaanoo ɲiŋ kono.